Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas. Paki-greet pu ing balang metung, Merry Christmas pu kekayu ngan. Kaniti pung aldo, pasalamatan taya ing Dios, dinatang na ing maluat tamung panayan at pagsadyan, at pasalamatan taya uling pepalyarian nang mibuklat la reng pusu tamu at ing yatu, ban tanggapan i Kristong Talapagligtas tamu. King katahimikan da reng pusu tamu, ganakan tamu nung makananu na katamung kaluguran, makananu na katamung luluguran. Aminan tala ring kekatamung kakulangan, ibuklat tamu ing pusu tamu king keyang lugud at pakalulu kekatamu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu dininan ing dalan ning masalanang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala, a tapat king kekang amanu, ban idala mi ing kekang bie king yatung manenaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing kabundukan. Magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu ne ing tagumpe at sabian na king Sion, "Ing kekang Dios ari ya." Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulanan ne ning Ginu ing balen na, linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya, iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti ikit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Sabla sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa. Pepakit nang tune ing pangaku na king balen Israel. E na kelingwan karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Sabla sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Ing lugud ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mipnung tula king Ginung Ari tamu. Itamu ngan pu. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat da kareng Hebreo. Kanitang mumuna, king dakal a mialiwang paralan, migsalita ya ing Dios kareng kekatamung pipunpunan, king kapamilatan da ring propeta. Dapot, kariting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan ning lelangan na ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang tagapagmana king sabla king kapugpusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kewangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya ning amanu. Ngeni, alinis na la ring tau king dungis ning karelang kasalanan. Linukluk ya king dane nang wanang ning Dios a mayupayang tutu karing banua. Nung makananu ing lagyu ning binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan mu naman, makayagit a palak karela. Kapilan man, e na pa sinabi ning Dios king kaninumang kareng anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e naman sinabi king kaninumang anghel, "Aku ing meging Ibpa na, at ya ing maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing metung a aldo banal, daratang ya kekatamu. Meko keni ikong sablang bansa, at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. A mamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Bayu ya melalang ing yatu, atsu ne ing amanu. Ing amanu kayagum ne ning Dios, at nung nanu ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan ing amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ne ning Dios, lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang, alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atsu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning keyang pamipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa ya i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu, ban munye sala karing sablang tau. Atsu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring keyang kabalen. Makanyan man karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu ya ing Ibpa ra. Ing amanu, meging tau ya, at mekiyagum ya kekatamu. Ikit mi ing keyang kamalan a mitmung lugud, at katutuan at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul keya, ngana, "Ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku, dapot maygit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atsu ne." King ganap nang lugud, itangan, mirinan tang kanwanan, pigkaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na't katutuan miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Ing mayap a balita ning Ginu. Pasibayu pu king balang metung, Merry Christmas pu kekayu ngan, at paki-greet pu ing balang metung, Merry Christmas pu kekayu ngan. Palakpakan taya pu ing kekatamung Ginu. Balu ku pu, atin ko pa pung tatagalan a ninung ampong ninang kaybat na ning misa ngeni. O ali naman kaya, atin ko pang tatagalan kekayung tagan king kekayung anda, at kekayung pamitan ing kekayung ham. Anya pu, pauna ku na, e ke pu makaing pakakaba ing homilya ngeni. Uling yaku man pu, makipanaginaldo ku pa pu kayari na nini, ne, Tita Judy. Manibat pu na bengi kabang mag-drive ku pu pauli, kayari na pu ning misa tamu keni. Mag-drive ku pu pauli kekami para king Noche Buena. There was a very simple question that came to me. E ku pu balu nung akutang yu na. What is the reason for the coming of God as man? Why did God the Father have to become man in Jesus Christ? Or simply, bakit ating Pasku? Nanung sangkan na ning Pasku? I know we all have our own very unique experience of what Christmas is. Para king metung a anak, ing Pasku, it is a season to receive gifts and money from generous people like Tita Judy. For a grown-up, para king metung a medyu metua na, Christmas is a season to look good, to dress good, to smile, be pogi and maganda, even just for this day alone. For an elderly, like Tito Eddie, a parent or a godparent, Christmas is a season of hold up. Pakirakpan da ka deng inanak mu. A season to be generous to kids and the young and those who are less in life. Pero kekatamu ngan, for all of us, it has to be a joyful season, a happy season, a day of lightness and merrymaking. Aldo ne ning tula. It is a merry day, day of merrymaking. Inya pin parati tang sasabian, "Merry Christmas," because we always connect merrymaking with Christmas. Christmas has to be joyful. And let's say once again, because it is true that Christmas has to be a merrymaking. And so we say to everyone, pasibayu pu, kareng kasiping yu, sabi yu, "Buri ku pu, balikid kayu ne." Merry Christmas pu king balang metung kekatamu. Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas pu kekayu ngan. Christmas season has to be happy. And indeed, it is a very happy season. But the question is, what really is the reason for this season? What is the reason for the coming of Christ? God became man. Nanu ing sangkan wari talaga? We have our own experience, but what are we really celebrating every Christmas? Kabang dudurut ya pu king utak king kutang a ini, kasabe na pung dudurut ning gulung na pu ning saken ku pauli kekami na bengi, uling tahimik ing dalan, ala na mag-drive, yaku nandili king dalan, mag-aalas 12. I remember this very pleasant experience, anya pung anak ku, anyang anak kung malati, kabang mag-drive ya i tatang ku. Every weekend, uling sese ku pung matua, makatuknang ku pu talaga kari apu ku. Deng lima kung kapatad at ding pengari ku, makatuknang la San Fernando, yaku king baryu, king San Luis. Every weekend, almost every weekend, dadakitan da ku pu ri tatang ku. Either dala da ku pu king bale, kening San Fernando, or mamasyal kami king aliwang lugar. Maralas pu gagawan nang tatang ku potang mag-drive ya. Yaku pu kanita, agyang iligal, ima ku kakandungan na ku king arap. Ketang driver's seat, passenger seat, makanyan. Kasiping neng tatang ku. At maralas gawa na pung tatang ku, kuanan na ku, kabang mag-drive ya mismu i tatang ku, kuanan na ku pu kang ima ku, saka na ku ilukluk king arap nang makanyan. At pabure nang talnan ke ing manubela ning saken. Antimong yaku ing mag-drive king saken. At siguradu ku pu dakal na kayu ikit na ka makanyan. Mag-drive la, maka-tricycle, makakotse king dalan, atyu ya king arap nang tatang na, ne kasaya ing anak, ne kaastig, ne kayabang, sapul-sapulan na ining angin, antimong ya talaga ing mag-drive. At siguradu ku pu, menakit na kayung makanyan a anak. And you will see the joy in the faces of these amazed little children, just as how I was elated king kanakung karanasan mismu, inyang anak kung malati. And I thought then that I was really the one driving the car. But I cannot question the fact, up until now, I cannot question the fact that it was indeed a real experience of driving. Uling pepabure na kung tatang kung kasabe na, idurut ke ing manibela, talnan ing gamat ku potang ikambyu ning saken, makanyan. And for me, ini pung simpleng karanasan ini mibalik kanaku. This is, for me, what Christmas is all about. This is the reason for the season. Nanu? The Father, ing Ibpa, the Father wanting you and me to experience what it is to live like Him, to live to the full, the freer life, the truer life, the life of God, which can only be experienced in giving and loving. Just as how driving can only be experienced once you drive. Ing Dios mikatawan ya pung tau. Siguru maralas tamung daramdaman, mikatawan yang tau i Jesucristo, at denasan na ngan ing kekatamung denasan. Denasan ing sabla tamung tula at kasakitan. Maralas makanyan pung ideya tamu at makanyan ing mituturu kekatamu. At tutu naman. But the opposite must also be true. It is also true that God became man like us. And in truth, uling gewa na ita, in doing so, because God became man, we can become more like Him, always loving, always giving. He wants to show us what human beings must become, like Jesus. He wants us to experience divinity by humanizing Himself. And in so doing, when we become more human, potang mas lalu tamung meging tau at mas makatau, karin tamu pala mas lalung maging kalupa na ning Dios. Not the other way around. Ing tau e ne gagawang Dios ning Ibpa. Nune ing Dios meging tau ya ban ing tau, potang migpakatau ya, lalu yang maging Dios. Potang lalu tamung maging tau, lalu tamung maging Dios. When we love more, when we give more, when we live our human lives to the full, we become more like Him, just as how He loved, the more He loved, just as how the more He loved, He became more like us. Uli ning lugud na, meging tau ya. At ikatamung tau, masa tamu. Potang lalu tamung linugud, lalu tamung maging tau, lalu tamung maging kawangis na ning Dios. This is the reason for the season. Love. Only love and always love. And so the invitation for us is very simple. Ing panagkat pu kekatamu, simple mu. Atlung bage. Love, love, love. Love, love, love. That is the very simple reason for this season. To love, to love, and to love. To forgive, to forgive, and to forgive. To give, to give, and to give. And we can do it. Mother Teresa once said, "When we love until it hurts, and when we love until it hurts no more." Tutu ing sinabi nang San Agustin, "You have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they rest in Thee." E la mipaindatun kanu ring pusu tamu, anggat e la magdatun king Ginu. And it also must be true. Ing pusu na ning Dios, e mipaindatun, anggat e na katamu luluguran. So let us rest our hearts in love, so we can rest and discover our true selves, Jesus in our hearts. Lugud tamu, ban akit tamu nung ninu ikatamu. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. And the spirit of Christmas is nothing but love. Amen. Talakad ta pu ngeni, at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesucristo. Kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, at nga tamung sumabi, Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaban ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para karing anak a manaya king karelang dake king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit, magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Yabe tala naman pu king kekatamung panalangin ding kapasalamatan nang Mr. and Mrs. Patrick Guevara, ing kapasalamatan ning Turla at Santiago family, ing kapasalamatan nang Maria Miguel Santiago, at ing kapaynawan para king kaladua da ri Emmanuel Turla, Generoso Turla, Epifania Carlos, Domingo Carlos, Manuel Santiago, at Jason Tablesa. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Yabe taya naman pu king kekatamung panalangin ing malagwa nang kapaldanan, Reverend Father Emil Dizon. Ipanalangin taya king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. King katahimikan da ring pusu tamu, ganakan tala retang taung linugud kekatamu, deng taung lulugud kekatamu. Ablasan na no sana ning Dios king karelang ganaka at kayapan kekatamu. At ipanalangin tala naman ding taung magkakasakit, detang e miyuli, detang magobra pa murin kaniting aldo ning Pasku. King makapasubaling paralan, iparamdam na sana ning Dios ing keyang lugud, ing pali ning keyang pamagmalasakit kaniting aldo, king pamipawaga ning keyang maragul a lugud king yatu. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tairanung lugud keka. Saupan mu kami at ituru mu kaming mikakalugud, at idaun mi ing kekaming bie, lalung-lalu na para karing mangailangan ming kapatad. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo. Mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita, at makibie keng ganap a kapurian keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan ne ing kekaming kainan, at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe ing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan ngening pupuri. Pupurian da ka, o banal a Ibpa, uling maula ka at ding sablang dapat mu gewa mu la king kabiasnan ampon lugud. Ing tau gewa ming kawangis mu at pigkatiwalan ming lumingap king meto yatu, ban king pamanyuyu na keka ikang keya miglalang, panibala na ing sablang melalang. Agyang inyang tikusan na ka at e pemintuan at saka na binating ing lugud mu. Ika, e mu ne man lubus pepabustan manatili king upaya ning kamatayan, nune bagkus king mitmung pakalulu, sasaupan mo ring sablang tau ban magdulap at miyuman makatuklas keka. Makanyan mu naman, ulit-ulit meng inampang king tau ing tipan, at king kapamilatan ding propeta, tiru meng manalig at manayang kaligtasan. Banal a Ibpa, anti na keta ing lugud mu king yatu, angga ketang pangaganap ning panaun tinubud me ing bugtung mung Anak ban maging talapanatbus mi. Mikatawan yang tau king upaya ning Banal a Espiritu, at mibait ya king Nuan a Virgen Maria anting taung kawangis mi king sablang bage, subali mu king kasalanan. Karing pakakalulu, dela na't pisyag ing mayap a balita ning kanuanan, karing bihag inatad na ing katimawan, at karing malungkut ing tula naman. King kapamintuan na king kekang kaburian, dinau ne ing keyang sarili king kamatayan, at king keyang pangasubling mebie, linupig na ing kamatayan at sibli na ing bie mi. At ban keta e kami miyuman mie na kabud para karing sarili mi, nune para keka, para keya a mete at sinubling mebie uli mi. Tinubud neng ibat keka, o Ibpa, ing Banal a Espiritu, antimong mumunang bunga para karing talasalpantaya, ban miganap ing obra na keti king yatu, at pabanalan nang lubusan ing sabla. Uli nita ipanigapu mi, o Ginu, iti sanang Banal a Espiritu lukuban na la at pabanalan no reting ain, ban magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo, kabang pagmasusyan mi iting mal a misteryo a likwan na kekami anting tipan a alang angga. Uling ya, inyang dinatang na ing oras a mipaligayan ya keka, o banal a Ibpa, at ban nang ipakilala ing e mu nanung lugud na karetang keya king yatu, liguran na la angga na king kawakasan. At tatandanan mi pa kabang kasulu na la king apunan, kinua ne ing tinape, inagkas ne ing kapasalamatan, at pirasu ne ing tinape, at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak ubas, pepasalamat ya keya, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya, O Ginu, pagmasusyan mi iting kapigaganakan king kaligtasan mi. Gaganakan mi ing kamatayan nang Kristo at ing pamanipa na karing mete. Papasyag mi ing keyang pangasubling mebie at ing pamaitas na banua, nu ya makalukluk king wanan mu. At kabang panayan mi ing keyang maligayang panyatang, daraun mi keka ing katawan at daya, ing sakripisyung makaligaya keka at makaligtas king meto yatu. Lawen me, O Ginu, iting sakripisyung ika mismu ing migsadya para king kekang banal a kapulungan, at malugud mung pagkalam karing sablang mirakayanan kaniting metung mung tinape at kalis, at titipunan na anting metung mung katawan ning Banal a Espiritu, ing malyari lang maging mabie sakripisyu kang Kristo para king ikapuri ning kekang ligaya. Ngeni, O Ginu, ganakan mu la ring sablang patungkulan mi kaniting daraun ming sakripisyu keka. Munang-muna ing kekang alipan i Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding sablang makisulu kaniting sakripisyu, ding sablang atsu keti makatipun arapan mu, at ing kekang mabilug a kapulungan, at ding sablang magdulap keka, kambe ning pusung tapat. Ganakan mu la naman ding sablang pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a ika mung bukud ing makibalu king kasalpantayanan da. Kekami mang sablang anak mu, O mapamakalulung Ibpa, ipagkalub mu ing mangaintulid kaming numabang king ligaya banua, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keyang esposo, at kambe ring kekang apostol ampon banal, kanita king kekang kayarian, kambe da ring sablang lelangan a miligtas na king kasiran, a pasari ning kasalanan at kamatayan, paligayan da ka king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a tula, king pamanatbus a yatad na ning Dios ibpa kekatamu kapamilatan nang Kristo. Maus tamu king keyang Anak, kapamilatan ning panalangin a tiru na kekatamu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan, idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Peace be with you pu at Merry Christmas pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Merry Christmas. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing Dios a mikatawan tau, ban iligtas na katamu. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa, ing Anak a mibait ngeni ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak, salubungan na ke sana king kekang kayarian, a nung nu ya mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Makuyad mu pung announcement, keng pung daratang a December 27, 28 at 29, ing kekatamu pung Triduo para king kafiestan tamu pu king December 30. Malugud da ko pung agkatan ban tumagun at makipagmasusi king kekatamung banal a misa anting kapagsadian king kekatamung kafiestan. December 27 pu, ing manimuna pu king kekatamung kapagmasusian, i Bishop Teodoro Bacani, ing Bishop Emeritus ning Diocese of Novaliches. December 28 pu, ing pu maging talapanimuna tamu king banal a misa, i Father Ted Gonzalez of the Society of Jesus, kabalen tamu pu a taga Angeles. At king December 29 pu, i Apu Seto pu ing manimuna king misa, kayabe na pung Father Jerry Orbos, SVD. Sana pu makatagun tamu pu at magsadia para king kafiestan tamu king December 30. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyunan ning Dios. Ing Dios migsalita ya kekatamu ngeni keti, e karing mistulang pangaku nune king mabie nang pangatau ning keyang Anak. Dinatang ya bilang ing sulung pasala king kekatamung dalumdum, makananu ta pang manatili king dalumdum. Gewa na katamung anak na ning Dios, mabibie ta naman kayang anting keyang Anak. Dinatang ya ban magdalang sala at bie king kabilugan a yatu. Pepalaganap ta ya ing keyang siwala, sala, at dinake ta ya karing aliwa. King saya ning Paskung pangabait, e tamu kakalingwan ing kekatang katungkulan miyatad keya king yatu, at bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia ampon pakamalan king bie, at ipagkalub na sa ning pekamalala makapagnasan ning kekong pusu, king lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibiebie yu. Salamat king Dios. Imingat kayu pu at Merry Christmas pu karing eganagana. Merry Christmas pu kekayu ngan.